Bueno, acá como podemos ver, para empezar el año, hoy 2 de enero del 2025, hemos recibido este Dunita Nasta. Vamos a estar desarmando un motorcito completo, vamos a hacer un buen cambio de aro, cojinete. Bueno, vamos a hacer todo lo que tenemos que hacer. También vamos a ver el tema de la caja de cambio, vamos a reparar el osímetro, vamos a estar haciendo todo. Así que bueno, ahí estamos, al contacto.